On va mourir. Pour les masques, vous pouvez les enlever. Vous allez plus pouvoir respirer. D'un tour, vous allez même plus voir dedans. Du même côté du vélo, le temps bien sûr c'est comme dans sur Eti, restez sur son bike à l'occasion de la boucle. On vous rappelle c'est nouveau, c'est tout ça qui est nouveau, ici à Lyon, pour la première fois de cette édition. Et je vous rappelle que du côté de l'organisation, il y a un rénovateur et surtout que les 1995 et bien avant bien sûr, en 89, la première descente, elle était d'ailleurs gagné par Karim Amour en 89, cette première descente organisée, de première victoire de Karim qui le rappelait récemment pour Karim Amour avec les résultats du classement de la Watchtower Tito et effectivement l'officialisation de la victoire de Thibaut Ruffin. Thibaut Ruffin, vainqueur de cette Avalanche Cup et de ces deux manches du samedi. En place pour les pilotes, vous allez être sous les ordres. 1 minute et demie pour les pilotes. On va tranquillement baisser la musique, on va faire silence. Ils vont être sous les ordres du commissaire. On va dire derrière. Ouais. T'as intérêt à la lever haut, toi. Ce que je te demande, ne tourne pas. Ouais. La pression monte. Je me presse. Ah ouais. On est des cobayes surtout.
merde.